Without tracing. Sige, start. Start. Start na. Start na name ni mo. Pero nga, dinila pa sa... Hiwi lang na gamay, guys. Pero... yan ang hindi na magsugod. Umalis na siya gamay. Uban bali pa na. Isip kayo magtudlo og wala, guys. Walhon kaing dako. Carriera. Mungka ayun ice. Pipi ice mungka ayun. Ay, sige, continue sana. Layo na kay kuya, itapad sa Rich. Yes. Sumpay man na sila, itapad. Mas luma. Sige, mas puno na nila no. Mabluma. Blue, okay, sige blue. Next itapad, ana. Maubo ka. Mayroon. Hindi ko tinig, mapuno na nila mo. Okay, next. Say next. Mauya ya tulad ma. Uya ya anak ya ma. Ani uya tulad picture. Wala na, kanara. Name na name. Practice rata. Apa siya? Araway mong Sige na, next. Dali na. Ima. Mana ko siya. Next. E pa. Ayaw kalimut sa E. Ayaw itapad. Masay malimtan niya ang E, guys. Manina uya bini na puhon ma. Tikan ako. Siyempre, gamay dali dapit. Sige, Manina uya nila bini na puhon tikan ako. Okay. Uya po. Tangi eh. Pilido man na ni mama. Mana hindi na ini mo na Ay, ako na. Daya Sige na, continue. na akapitas. Ana pitas ni mo One, two. Sige na, sapit na. Mana lalun. Hapik naman na. Na? Why? Kabalik po ni why. Anak. Ay, itapat. Good job. Ano yung ngalan, guys? Immerse niya. Struggle siya gamay sa E. Carry na. Okay, can you write here again? This here. Let's balik. Last na lang. Last na lang. Dari na. Sige na. Uya ayun ini. Pagit lagi ka ma. Balik ka rin makabalo pa. Ma-off na nilang kalit kaya puno na akong storage. Ha? Wala eh. Mama, Napa? cellphone mama, puno na storage. Ma-off na ni Ron. Sige na, continue. Continue lang. May hubi? Sige daw. Pati Wala na pa niya on. mata. Tama lagi sa blue. Ugaw lagi ni mo. Mablo. Leglo. Why? Do.
Sige na. Nine. E. Hmm. N. Ano? E. B. Hmm? E. E. Ano pa siya, Two. guys? Hmm? A. Hmm. Okay, done. Good job. What's your name? Sing Bataya. E. T. James. E. E. Bataya. Basaya. Good job. Last one more. Mapo na po ha. Mapo na po guys. Bye. Say bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Di ka pa.